Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! E aha ana koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro? Kei te mātai rangi mātou. He aha i taukapo ai te whetū i te pō engari kaua i te awatea, Kōkā? Ka taukapo tonu te whetū i te awatea o, engari kāore e kitea i te kōnakonako o te rā. Ooh! Ooh, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e whā! Kua pōhiritia koutou e Ruru ki te mātai rangi i te pō. Ka pai tērā ki a koutou? Āe mārika Pāpā Rākau! Haere mai ki a au i muri i te haere ki a Kōkā. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā! Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Kei te haere mātou ko Ruru ki te mātai rangi a te pō nei. E mōhio ana koutou he tino pō tēnei. Kāo Kōkā! I tēnei pō, ka kitea tētahi tino kāhui whetū i te rangi. Ooh! Nō reira, i a koutou e mātai rangi ana, kia mataara ki ngā whetū e whitu. Āe, Kōkā! Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, Kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau. I kī mai a Ruru ko te puke teitei te wāhi papai ki te mātai rangi. Kei reira ia e tatari ana ki a koutou. Ah, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? Kia mataara ki tētahi tino kāhui whetū. Tika tonu, o. Ā te pō nei ka kitea ngā whetū e whitu e tohu ana i te tīmatanga o Matariki. Oh, he aha a Matariki, Pāpā Rākau? Koia te tohu o te tau hou Māori. Kia tirohia e tātou. Ka tīmata te tau hou Māori i waenganui o te takurua. I te ata pō ka kitea ētahi whetū e whitu i te tahatū o te rangi. Ko te kāhui o Matariki tērā. Ko Matariki te whaea me āna tamāhine e ono. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua. Āe. Ā, māu e kohi te pepa. Āe. E, māu e kohi te karaehe. Āe. I, māu ngā kēna. Āe. O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau. Kia karakia tātou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Kia mataara ki tētahi puke tino teitei pū. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau. Arā te ngahere! Yay! Ira, e kite ana au i te puke. Kei te kite koe i tētahi atu mea? Āe, e tatari mai ana a Ruru ki a tātou. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kei a au he karaehe. Kua kitea e au he oko kirihou. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! Kū, kū. Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Tēnā koe e Ruru. Kua rite koutou ki te mātai i te rangi? Whoa! Oh, kei te kite au i te marama! Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā, kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. Wh, e, t, u. Whe, tū. Whetū. Ko whetū te kupu o te rā. I mea mai a Kōkā kia mataara ki tētahi tino kāhui whetū. Ū, ū. Irā, titiro ki te taha tū o te rangi. Whoa! Ka pēhea aua whetū i korā rā? Ū, koia ngā whetū e whitu o te kāhui o Matariki. Arā, Matariki, te whaea! Kei tōna taha ko ana tamāhine e ono. Kei te taukapo ki te mihi mai mō te tau hou! Yay! Ngā mihi o te tau hou e Ruru! Ngā mihi o te tau hou Ngāti Tākaro! Ngā mihi nui e Ruru! E noho rā! A, pekepeke. E, wirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki. Kia ora Ngāti Tākaro! I kite koutou i tētahi tino kāhui whetū? Āe, Pāpā Rākau! Ka pai! Me titiro tātou ki te mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Whetū! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? He tino rā tēnei kōka. Tino pai! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I tūtaki koutou ki a Ruru i te puke teitei. I mātai koutou i te rangi ki te kimi i tētahi tino kāhui whetū. Ka kite koutou i ngā whetū e whitu o te kāhui Matariki. I ako kupu hou hoki koutou, ph, e, t, u, whe, tu, whetū. Kātahi te pō ātaahua! Kua tutuki pai te akoranga a te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko Tokona te māngai.